nai tongnai Kristo taku buku rokno ani khani hamzak ma tei coba ia paro jora ini bagai recording klainani ni hompana klaime ya ngi tongkha tini isisa jora mangka gijapai ani bagai lainnya hani wansokha ke joto nai tongnai gerengei nai tongnai kaidoni koktaino hamzagai boroknang belai kena hambai maro ke nirok ni komen rok nai ang ai khatung sawo ke klaiwani bekha phayo temani mole koi nai nei gerei mo komen klainai rok gerei ke bekha bo omo haina gerei ngi thang ke jora belai kena busy hai pana nirok ni kaidoni kokno musuknai khana musuknai serengnai musuknai kwangma tongma bai angbo klainani bekha phai getini Passover ni kokno isisang sawan Passover temani mole Passover tabok Korean ni koroksa tonai World Mission Society ko Church the Mother God nibo hono borok omhai ke sawo Passover rakhok ya ke borok mothang jagi si maya hai ni saw ke omorok dalar omorok phurungnai lama korornai ke kobang ma hai pana borok no rukharnai butongo kobang ma jaga wana hai pana borok lama korornai singsiu temani male obran tini kaham ke explain klayona Exodus nerok porini ke Exodus chapter 12 wo kaha ke explain klaijak tong aro ke borok Passover mane na kaitor o borok bethanai suari rohomani apro haini sawo thui puljak nogod thui puljak no kaina ang unok no barai thangnai aro tongnai besa okra bethar jagya nai nei samani omono ang lai thangnai Passover mane ang lai thangnai homani kokrok Bible to bojak liya kokrok Bible philok nai kete besrai srai ke kok no mane kok thai man khamun ai bana ani ro Bible to bojak liya ang church of hai mani seba anyway ang Passover ni pile sekang yapang sing matang lagi rani bono siwani ke Passover bahai ke demabu bono sing siwa sigrana sing siwa Abraham no kaito ringka ke Abraham ni besa Isaac ni besa Jacob ni besa ka baro jon ke u baro besarok ne boro baro jon besarok ne Israel tofa Jacob ni bisingti ne Israel bo mengselai jagai Israel okay Jacob ni besar ka Israel do pani baro jati ketabo Israel Jacob ni besar Joseph bo Israel bo Egypt bo phali ro jaka bo ni betarok bai okay phali ro jak ma bai bo Egypt bo sogika ye Egypt bo sogui man ya gulo tamangka bo ulo aroni governor engka abo bahai ke engka abo sanatang ke belai kolok sinai hai governor engka bo governor senam jaka okay governor senam jaka boni yagulo je Pharaoh raja mane Egypt ni raja no ke Pharaoh ho bo Joseph no governor senanai bo thimani yagulo Joseph ni samung no ba Joseph tuma klaika bono pogoni cengka tei ketal Pharaoh fainai ro get temangka pogma bai borok nukha Israel rok Egypt ni bongso sai daiti eri tongmani nukha ge apro bro Pharaoh bo mane Egypt ni raja Israel rokno seleng senaka jepro Joseph governor engo boni beta phalnai rokno bo khoran ngi tongpro mai mase yang tongbai ke apro bo Egypt ringgoi na hobai ke ke joto Jacob ni bongso aro sogi ke nge boro erna ni cengka nge Egypt ni sai si kabang erkuk si kai to borno hamari roma bai nge uloke
borok tomo no जों hake nai tong liya nei pharo mane Egypt ni raja wansokha obrong no जों ma control ma khlaisnai ge borok no seleng snaka age ke seleng ya tabo ke seleng khai rojaka ke tabo 430 bosor ni ulo around 430 bosor bisini jorao borok no phiok mani bagai kaitor mosino dage uri roka 1500 bisi wo thangdi ani borok rok no ijibo seleng khati tongmano tiklai toi paidi ini temane mole tiklai toi paidi borok ano aro Egypt hawo borok ano suri maya ngi tongkha tiklai toi paidi okay Moses tangka Faro nero saika kaitor ano dage roho ani borok no phiok di nei sao okay Faro rohoni gosia nirok musi ni sinama rok nukhana je naini rok nukhana ge Faro gosia ge aro 10 plek mane 10 biara hoka tabo grundi pilas kang ke aro ni Egypt ni bebak tui thui ing thangbai kya boni pore Egypt ha gnangai yong khabayuka boni pore yongla unguka boni pore kula ungbayuka boni pore oma haike podre pod ke paithak ni ke busa okra thine tabok sana nung yakaya Israel no yakai ro yang ke o Egypt ni borok rok busa okra thinai ge u horo kaitor mosini bisingtei Israel rok no dageka Israel no dageka nirok ni dogaro thui puldi tini horo ang Egypt no satoknai Egypt no ang bunai ba Egypt ni busa okra no ang betharnai mal mata pano hundi borok pano hundi busa okra thuinai thui pulia ke piaba dogaro je thui pulja bo ke yoknai nei aprobo saka ke omo haikena boda ke ma haikena mosi bebak no sapaikya ke Israel rok thui pulka ke thui pulka ke ne botabo je thui puljak nok no ang butharia abono lai thangnai nei sao omono Passover e kaitor Israel rok no hakene borok sorry hakene borok thui pulka ne ke thui pul mani nukhungni borok thuiliya hake borok teini salo hongke phoi aisrisirno Faro ba Egypt ni raja mosino saka thangsdi okay yakai ro hoka okay u hor wo thui nuken lai thangnai homani no Passover tabo bo boni yagulo borok par ung phaike okay kai tor borok no dageu omono niro muito khlai tongdi tomani hmale muito khlai kangke kai tor nirok no bahai ke Egypt hani phiogi toi pika kai to ni khariok mano nirok muito ngana ge nirok bu sabu omono bisibrung no muito khlai di nei samani ge tabo kabangma borok hani sawo omono Passover no rakhok yang ke muthang jagi simaya haini saw actually Passover rakhok bani niyom podre pod tongo nirok Leviticus chapter 23 o pori nei mana Deuteronomy chapter 16 o pori nei mana podre pod aro tongo okay temani kaitor borok no dage temani male kaitor borok no phiogi to phimani u khariok mani kaitor ni samung no kaitor ni phano borok ta pok thung pok khangke kaitor no suryang nai hani bagi se kaitor u dage geseng Leviticus o nai khangke Leviticus chapter 23 nro pori nei mana ang Bible tuijang ya ba pore maliyang sinai ge Israel rok borok kaitor by dage jago borok no dage o satta tomanai fish ni ho mane tomanai utshop no khlaidi Israel rok no satta borok khlayu ge tama obono sung sitai Passover pila bonike unleavened bread mane tomanai nerasi sadi chin kok borok ke nerasi no katha sinai nerasi mane na omo ya borok to ruti sao ke ruti wo u ruti phuli nai ja ta buldi ngi ka ba chuan amo ta phuldi homani phanang khana aman kok boro by exact interpretation ma ya haina busi wane nerasi mane berma roita sadi omo si goto kunai
Awon ke ruti wo suda rok angke fuliu. U suda no taro di. Bohai ke sadi. Ike boni pore first fruit. Mui ketal ni omono bo sal no bo borok norok mane celebration khaili di. Ike te kaisa Feast of Weeks. Iya ke ba Pentecost. Abo Pentecost ke phayo Jisu Kristo thangi basa mani 50 din ni jorawo. Ike boni pore Feast of Trumpet. Omo Feast of Trumpet no palai ledi ni sawo. Ike te Atonement Day. Ike Feast of Tabernacle. Ike Passover mane u satani bisingo jot satani bisingo Passover Pentecost ingke te tabernacle ingke jekapana Israel rok borok selarok Jerusalem ma phayo u white kitabo Passover no bopro nirok yok mani nirok omon nirok ni Exodus chapter 12 verse 1 ni simi poi tengke nuknai omon nirok yok mani sal obono nirok muito khlai di ni so nga bopro pila borok ni omono nisan nya ke ba abib pila ni tal ni to din wo borok omono khlai di ni kaitor bai dage jago Passover mane na Passover dino borok tama ma khlai mera rathawi niro Exodus chapter 12 pore ni kinong nai mera rathawi borok masau rathawo nowo masawo ke bahai ke masanai oborok sana kaha ke serai ke sajak Passover bo engka Jisu Kristo no phunuk mani tamane mole Jisu Kristo salsa mera haike rathar jak painai bo mera haike thuinai ge bo engka kai tamane Jisu Bible hai ni sau Jisu Kristo chini Passover mera Passover lamb ni sau John chapter 1 verse 29 to manisa iko na hodi kai to ni mera basa bo se sungsane sungsong no rujuit lang na ingke Jisu Kristo bo Passover day won thuyo angte prun chaka Passover day engka 14 mane chod borok ni puila tal ni 14 din abongka borok ni calendar ni mote abib ngi ke ba nisan ge chini calendar ni mote ingke borok tal le khamani ka tal no naisi geisi hani bagai chini calendar ni mote English ni calendar ni mote ingya ke wasu April omo klayo wasu ke March paithak digi klayo omo hai ke borok ni omo klayo anyway 1 Corinthians chapter 5 verse 7 osawo Kristo chini Passover Kristo se chini Passover ke Passover Jisu Kristo Passover no selai Holy Communion iya ke ba temanai Holy Communion no teman sekolah kau berway Subraini Panda okay Subraini Panda ingke Subraini Panda no temani bagi kelai di hisa bono kelai ke mutangjak na hedeba Subraini Panda no Jisu Kristo sawo ano muito kelai wani bagi se omono kelai brung no niro ano muito kelai na ingke ano muito kelai wani bagi omono kelai lai di hai ni so niro pori ni mana Luke chapter 22 verse 14 ni simi ingke 1 Corinthians chapter 11 rogo tongo Paul hai no sapi mani ge oro sing temani bagi obubus iya keba Holy Communion iya keba Subraini Panda kelai di hon us Passover ne Jisu Kristo selai Subraini Panda kairo katemani mole bo sitabo Passover ingke tabo Jisu Kristo sawo omono niro kelai omono niro ano muito khai omono kelai brung no ano muito kelai di ingke sing tabo Jisu no muito kelai wani bagi se omono kelai tai Subraini Panda Passover ni jagabo get Subraini Panda kelai mane no jeng aprosimi Jisu no muito kelai haya je propro no jeng Jisu Kristo no man kake muito kelai tai temano muito kelai tai bo ani sumsok ni bagi tikya ani bagi bo Calvary cross tikya ani sumsok ni bagi bo mazra manka bo seprak zaka mat tikya thui saklai kya anu muthang na bagi tabo ang yokka tabo Israel rokno kaitor samani thui puli hagen rokno ang yogi lai thangnai ge boro mera tawi apro thui pulu dogaro ge mera ta mane mera thui kya sebani bodlawo besa okrani bodlawo ge tabo Jisu Kristo sini bagi
Passover. Tabuk nirok bak borok temanai lama korornai hakib saw Jisu Kristo le Passover khaibla engke जों Jisu Kristo no phioknai ruktarnai जोंबो मा खायनो Jisu Kristo ka Jews bo Judayo asai जों nugo yes bo Passover rakhogo bo Luke chapter 2 जों nugo boma bupa bo asai pro srai pro klangmani Passover ni no bo toribo khlaimani जों nugo haibana Jisu Kristo bo temani bagai bo haini sawo ang kerong no sebayo ni bagai phaya ang kerong no khlaibaya ni bagai se phaya ni so ge Jisu Kristo kerong khlaibai nang Jisu Kristo deba tabok जों bono poito bo khlaibai men no poito khlaibani bos ge Bible जों nugo Colossians chapter 2 verse 16 17 aro bebak smai kasamo dage mani tabok sabat hondi sal tal non omok khlaimani hondi aborongka Jisu Kristo ni samplesi niso engke u Passover bu Jisu Kristo ni sampli bo Jisu Kristo bo Passover merah haike bo thui phainai sebani bagai sini sumsok ni bagai tabo Jisu Kristo se sini Passover hani bagai जों bono nai bo sini bagai Calvary cross thui mano जों muito khlaibani bagai Jisu Kristo tabok dagebo niro niro Holy Communion khlaidi ini panda khlaidi omongka ani urutingka ani besak kabengka ani thui teman le जों sini sumsok se boni besak no sikhagai temanai sikhagai podre pod khlaikya sini sumsok boni thui saklaikya obono muito ose muito khlaidi hnei sa ketabo Roman chapter 10 verse 4 bo haini sawo niro Bible pori ni mana tabo haini sawo for Christ is the end of the law for righteousness to everyone that believe for Christ is the end of the law Jisu Kristo se temaga paithak ni kerong tarmane no bono Jisu Kristo no sung poito khlaikya Jisu Kristo no sung romui tongka Jisu Kristo no manka kena ne beba kerong no khlaimani khlaikya Passover bu khlaimani khlaikya Jisu no poito khlaimani nang Passover rakhokka Jisu se Passover Jisu dagi mana khlaikya mane nang Passover rakhokka Passover khlaikya Passover khai koisa mathang jagi maya Passover jengno bo khlaimani samang no muito khlaibani bagisi bono ne Israel lokno dagyo kaito borokno tama khlaikya Israel lokno seleng khati tongmono phiyogoi tebika hani bagai niro kaito no muito khlaibani kaito borokno bagi tama khlaikya bono muito khlaitung nise kaito borokno obok khlaidi nei dago getao busibai kana ulta pulta phurungnai rokno bkhata habaidi te borok phaikyangke omonusari Passover plus kang temanai Exodus chapter 12 aro nirok kaha ke pori nei di kaha ke srai ke nirok businai yek nirok ko podre pod Bible pore mana temanai kok borok wo soi ke busi soi yang kayak Bangla pore mana Bangla wo soi busi ke English pore mana English busi na hinke Hindi opon pore ni mana ke English wo podre pod version tongo NIV NLT NKJV ESV podre pod tongo pore ni mana ke omose Passover ni mini ke jotno hambai as orono